Dia 3 di juli awo ta bai tin e CU. E CU aki ta un CU ku nos ta bisa, nos ta sinta papia i den kuadro di un plan di kultural ku tin di gobièrnu, nos ta bai di akuerdo huntu ku gobièrnu pa asina ei nos por subi e CU un bia mas den kaya. Nos ta bisa CU ta bai kaya. Si, e parti di inskripshon a pasa, nos a sera inskripshon for di eind april. Awor aki nos a kaba di trek number siman pasa djasabra a bai bon. Nos tin un total di 25 grupo di kual tin A ku B. Awor aki nos ta den e proseso tambe for di djasabra dunando informashon na kada un grupo ku ta partisipá e parti di keuring. E keuring lo tuma lugá djasabra awor, dia 18, i nos lo tuma kontakto ku kada grupo, su lider, pa duna nan e ora na unda nan mester ta. Ta bai tin dos fecha di keuring, dia 18 i probablemente 25. Anto einanan, despues ku nos kaba di a trek number i hasi keuring di e vehíkulonan, práktikamente nos ta kla pa dia 3 di juli. Bon, hopi kòrtiku, mundu di seguro no a para ketu muchu na e diskushon di ruta. Nos a apseptá e ruta pasobra e ruta aki nos a yega di bai kaba den pasado. E splikashon ku nos a haña, no por drenta Rodeweg Breedestraat pa simplemente e echo ku tin problema di gebouwnan ku no ta den kondishon pa 2022. Dus basá riba esei nos a skohe pa seguridat di nos grupo i di nos partisipantenan. Nos ta saka e marcha normal na lusnan di tráfiko na Santa Maria, kanando e ruta di normal. Na final, ora nos kabi pasa JPF, en bes di kita links bai den otro banda ku Rodeweg, nos a sigui stret bai abou i nos ta kaba na e lusnan di tráfiko kaminda ántes tabata Coney Island. Einanan e vehíkulonan pisá ta kita bai na man drechi, miéntras ku partisipantenan ta kita na links bai nan konvoinan i bai nan destino di nan sede pa 2022. I pa 2023? Pa 2023 nos ta spera ku e trabounan ku tin ku sosodé den otro banda i tambe den Rodeweg pa ku gebounan resolvé i asina ei pa 2023 nos lo ta bèk den sentro di siudat ku Seú.